Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын агентствота тэриллэн үлэтин саҕалаата. Манна биир сүрүн хайысхалаах IT-киин олохтоохторго төһүү күүс буолуоҕа. Сиһилии кэлэр сюжетка. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр саҥа киирэр уларыйыыларга улуус кэтэх тэриллиилээх хаһаайыстыбалара фермердэрэ бэлэмнээх буолууларыгар туһулаан Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын агентствота үлэтин саҕалаата. Бу эйгэҕэ саҥа киирэр уларыйыыларга дьон тэриллиилээх хаһаайыстыба буолан үлэлиирэ барыстааҕын өйдөөн, 50 тахса кэтэх хаһаайыстыба индивидуальный предприниматель быһыытынан регистрацияланыыга сайаапка биэрбит. Мин бу Болтоҥоттон киирдим. Манна тыа хаһаайыстыбатыгар сүүһүнэн ипи буолаары сүүрбэ сэттэ төбөнү кыстатан турабын. Онно киирэн бу ипи буолаары регистрация өтөр турабын. Билиҥҥи туругунан биһиги фонд предпринимательствоҕа баар улууска үлэлиир специалист кэлэн манна агентствоҕа олорон эрэ дьоннору онлайн индивидуальный предприниматель буолаллары регистрациятын саҕалаата. Онон биһиги билин туох баар санитарнай норманы тутуһаммыт биирдиилээн график оҥортон оҥортон ыттыыбыт. Юридическай өҥөлөрбүтүн уонна бухгалтерскай өҥөлөрбүтүн эмиэ аҕалаатыбыт диэххэ сөп. Онно буоллаҕына эмиэ бааһынай хаһаайыстыбалар буоллаҕына ити налоговай декларацияларын, налоговай отчуоттастарын туттарыыта билигин эмиэ хааланна диэххэ сөп. Ол компанията хааланна, онон ити ити эмиэ күстээх үлэ саҕаланна. Агентствоҕа биир сүрүн өҥөнү IT-киин оҥорор. Киин салайааччыта эдэр специалист Иннокентий Бекянов Хаһаайыстыбаларга индивидуальнай предпринимателлэргэ биир саамай тоҕоостоох «Сохрани чек» диэн приложение оҥорбут. Бу хаһаайыстыбалар отчуоттарын оҥорууларыгар бэрт туһалаах буолуоҕа. Ну, бириэмэтинэн товарный чек бэйэтин дьүһүнүн сүтэрэр, көстүбэт да буолар, киһи аахпат да буолар. Ким эрэ олохтон сүтэрэн да кэһэн сөп. Ол буолбатын наадаттан биһиги сыһырыытын оҥорбуппут. Кини буоллаҕына хааска түһэрэн баран телефонунан телефоҥҥа түһэн баран сохранить чек диэн приложение киирэн баран кини сохранян биэр бэйэтин товарный чегэ ол сохранябыта манна биһиэхэ бу IT-центр кииммитигэр киирэн сохраняйся гынар база данныхха. Агентство арыллыытыгар Саха Республикатын Бырабыытыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко сылдьан сүрдээҕин сэргээн, ааспыт сыл ахсынньы 30 күнүгэр дьаһал таһааран агентство үлэтин көдьүүһүн үөрэтэн көрөр сыаллаах правительство анал хамыыһыйата тэриллибитэ. Хамыыһыйа сыанабылынан агентство көдьүүһүн көрдөрдөҕүнэ, пилотнай проект быһыытынан республика атын улуустарыгар эмиэ тарҕатыахтара. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.